То есть, если я купалась там вот на этом пляже, а у меня нет? Реально? Нет. Реально всё в шоколаде? Да. Это же шутка. А вы на видео или на фото?